Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ngodala amene ali wosauka mu mtima, ngodala amene ali achifundo, popeza adzadalitsidwa pa dziko lapansi pano. Ngodala amene ali wosauka, ngodala amene ali wovutika. Wodala ndi iwo amene akuzunzidwa, popeza adzakhala atsogoleri a dziko. Ngodala amene ali wosauka. Ngodala iwo amene akumva njala ndi ludzu la chilungamo ndi maufulu a anthu onse, popeza adzadya nawo phwando la Ambuye. Ngodala amene ali wosauka. Ngodala iwo amene mitima yawo ili yoyera, ndipo ngodala amene amasunga liwu lake, popeza dziko lapansi lidzakhala cholowa chawo. Ngodala amene ali wosauka. Ngodala iwo amene akuvutikira mtendere. Ngodala iwo amene akuzunzika pa nkhondo, popeza adzakumana ndi mfumu ya mtendere. Ngodala amene ali wosauka. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Mzimu wanga ukukangamira kwa inu, ndi dzanja lanu lamanja mwandidzutsa. Mzimu wanga ukukangamira kwa inu, ndi dzanja lanu lamanja mwandidzutsa. Alleluya. Dziko lapansi ndi zonse za m'menemo ndi zachauta. Dziko lonse lapansi pamodzi ndi anthu onse okhalamo ndi ake. Pakuti Iye ndi amene adayika dziko lapansi pa nyanja yayikulu, adalikhazika pa mitsinje yozama. Ndani angayenere kukwera phiri la Chauta? Ndani angayime m'malo ake oyera? Ndi amene amachita zabwino ndi manja ake, ndipo amaganiza zabwino mu mtima mwake. Ndi amene salingalira zonama, ndipo salumbira monyenga. Adzalandira madalitso kwa Chauta, ndipo Mulungu Mpulumutsi wake adzagamula kuti alibe mlandu. Anthu otere ndiwo amene amafunitsitsa Chauta, ndiwo amene amabwera kudzapembedza Mulungu wa Yakobo. Kankhani zipata za mzinda, tsekulani zitseko zakalekalezo, kuti mfumu yaulemerero ilowe. Kodi mfumu yaulemereroyo ndi ndani? Ndi Chauta wanyonga ndi wamphamvu. Chauta ndiye ngwazi pa nkhondo. Kankhani zipata za mzinda, tsekulani zitseko zakalekalezo, kuti mfumu yaulemerero ilowe. Kodi mfumu yaulemereroyo ndi ndani? Ndi Chauta wamphamvuzonse. Iye ndiye mfumu yaulemerero. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mzimu wanga ukukangamira kwa inu, ndi dzanja lanu lamanja mwandidzutsa. Alleluya. Chilimbi 2. Dzanja la Ambuye lakupatsani mphamvu, mudzatamandidwa mpaka muyaya. Alleluya. Atamandike Mulungu wamuyaya, chifukwa ufumu wake ndi wosatha. Iye amalanga ndiponso amakhululukira. Amafikitsa anthu ku dziko la akufa, komanso amawatulutsa ku manda. Palibe munthu amene angathe kuthawa dzanja lake. Ana a Israeli tamandani Mulungu, muyamikeni pamaso pa mitundu ina ya anthu, chifukwa ngati anakumwazani pakati pa anthu a mitundu ina, kumenekonso adakuonetsani ukulu wake. Muyamikeni pamaso pa anthu onse, iwo ndi Ambuye athu, iwo ndi Mulungu wathu, iwo ndi Atate ndipo ndi Mulungu mpaka wamuyaya. Angakhale amakulangani chifukwa cha machimo anu, adzakuchitirani chifundo nonsenu. Adzakusonkhanitsani kuchokera ku mitundu yonse ya anthu kumene adakumwazirani. Ngati mutembenukira kwa Iye ndi mtima wanu wonse ndi nzeru zanu zonse, pokhala okhulupirika pamaso pake, ndiye kuti adzabwerera kwa inu ndipo sadzakufulatiraniso. Onani zimene adakuchitirani. Muzimuyamika mokweza mawu, tamandani Ambuye achilungamo, lemekezani Mfumu ya mibado yonse. Ine m'dziko la ukapolo lino ndimayamika Mulungu, ndimakamba za mphamvu zake zazikulu pa mitundu ya anthu ochimwa. Anthu ochimwanu bwererani kwa Iye ndi kuchita zolungama pamaso pake. Mwina adzakukomerani mtima ndi kukuchitirani chifundo. Ine ndimayamika Mulungu wanga, mtima wanga umakondwerera kwambiri Mfumu yakumwamba. Anthu onse azilalika ulemerero wake ndi kumuyimbira nyimbo zomutamanda mu Yerusalemu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzanja la Ambuye lakupatsani mphamvu, mudzatamandidwa mpaka muyaya. Alleluya. Chilimbi 3. Ambuye, ndidzasangalala ndi kukondwera chifukwa mwandichitira chifundo. Kondwerani mwa Chauta inu anthu ake, zoonadi ochita zolungama azitamanda. Tamandani Chauta ndi pangwe, muyimbireni nyimbo ndi zeze wa nsambo khumi. Muyimbireni nyimbo yatsopano, kodolani nsambozo mwaluso ndi kufuwula mosangalala. Mawu a Chauta ndi olungama, zochita zake zonse amazichita mokhulupirika. Iye amachita zolungama ndi kuweruza mosakondera, amaonetsa chikondi chosasinthika pa dziko lonse lapansi. Chauta adalankhula ndipo zakumwamba zidalengedwa, zonse zakumeneko zidalengedwa pamene Iye adalankhula mawu ake. Adasonkhanitsa pamodzi madzi a m'nyanja zakuya, ndipo adaziyikira malire kuti zisasefukire. Dziko lonse lapansi liwope Chauta, anthu onse okhala pa dziko lapansi achite naye mantha, pakuti Iye adalankhula ndipo zidachitikadi, adalamula ndipo zidaonekadi. Zolinga za anthu akunja Chauta amazisandutsa zopanda pake, maganizo awo onse amawasandutsa achabechabe, koma zolinga za Chauta zimachitika nthawi zonse. Maganizo a mumtima mwake amakhazikika mpaka muyaya. Ngodala mtundu wa anthu amene Mulungu wawo ndi Chauta, anthu amene Chauta wawasankha akeake. Chauta ali kumwamba, amayang'ana pansi ndi kuona anthu onse. Kumene amakhala pa mpando wachifumuko amapenya anthu onse okhala pa dziko lapansi. Amene amapanga mitima ya anthu onse ndiye amene amapenya ntchito zawo zonse. Mfumu sipulumuka chifukwa cha kukula kwa gulu lake la ankhondo. Wankhondo sapulumuka chifukwa chakuti ali ndi mphamvu zambiri. Pa kavalo wankhondo sungayikepo mtima kuti upambane, chifukwa sangathe kupulumutsa munthu, ngakhale kavaloyo ali ndi mphamvu zambiri. Chauta amayang'ana anthu omumvera ndi odalira chikondi chake chosasinthika. Iye amachita izi kuti awapulumutse ku imfa ndi kuwasungira moyo anthuwo pa nthawi ya njala. Mitima yathu ikuyembekeza Chauta, chifukwa Iye ndiye chithandizo ndi chishango chathu. Mitima yathu imasangalala mwa Chauta popeza kuti timadalira dzina lake loyera. Inu Chauta, chikondi chanu chosasinthika chikhale pa ife chifukwa timakhulupirira Inu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, ndidzasangalala ndi kukondwera chifukwa mwandichitira chifundo. Alleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aroma, Aroma 12, vesi ya 1 mpaka na 2. Abale, popeza kuti Mulungu watichitira chifundo chotere, ndikukupemphani kuti mupereke matupi anu omwe kuti akhale nsembe yamoyo, yopatulika ndi yokondweretsa Mulungu. Imeneyi ikhale njira yanu yopembedzera Mulungu mwauzimu. Musamatsanzire makhalidwe a anthu odalira zapansi pano, koma Mulungu asinthe moyo wanu wonse pakukupatsani mitima yatsopano. Pamenepo mudzatha kudziwa zimene Mulungu afuna, ndipo mudzazindikira zimene zili zabwino, zangwiro ndi zokondweretsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ambuye adzamuthandiza iye, kupezeka kwawo mwachikondi kudzakhala naye. Ambuye adzamuthandiza iye, kupezeka kwawo mwachikondi kudzakhala naye. Amakhala mwa iye sadzachita mantha. Kupezeka kwawo mwachikondi kudzakhala naye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye adzamuthandiza iye, kupezeka kwawo mwachikondi kudzakhala naye. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Tsopano virigo wanzeruyu wapita kwa Khristu. Pakati pa gulu loyimba la virigo, iye akuwala monga dzuwa kumwamba. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli. Wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola, ndi ufulu kumantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse, chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba. Adzapatsa kuwala iwo amene ali mu mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tsopano virigo wanzeruyu wapita kwa Khristu. Pakati pa gulu loyimba la avirigo, iye akuwala monga dzuwa kumwamba. Mapemphero. Abale ndi alongo anga, limodzi ndi akazi onse oyera, tiyeni tisonyeze chikhulupiriro chathu mwa Mpulumutsi wathu ndipo tipemphere kwa Iye kuti, Bwerani Ambuye Yesu. Ambuye Yesu, mudakhululukira mkazi wochimwa uja chifukwa ankakonda kwambiri. Tikhululukireni ife amene tachimwa koposa. Bwerani Ambuye Yesu. Ambuye Yesu, akazi oyera adatumikira zosowa zanu pa maulendo anu. Tithandizeni kutsatira mapazi anu. Bwerani Ambuye Yesu. Ambuye Yesu, Mariya ankamvetsera mawu anu pamene Marita ankatumikira zosowa zanu. Tithandizeni kukutumikirani mwachikondi ndi modzipereka. Bwerani Ambuye Yesu. Ambuye Yesu, mumatchula aliyense wochita kufuna kwanu, m'bale wanu, mlongo ndi mayi wanu. Tithandizeni